Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. «Моя рождественская мечта» ахӕм акцийы фӕлгӕтты сӕххӕст уыдзӕн фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕры бӕллиц. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕ ӕрмӕст лӕвӕрттӕй нӕ барухс уыдзӕн, фӕлӕ ма сын ӕвдыст ӕрцӕудзӕн цымыдисон ногазон равдыст дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. 7 январы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцӕудзӕн ногазон акци «Моя рождественская мечта», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мадзал уагъд цӕуы фыццаг хатт президент Гаглойты Аланы бахӕсмӕ гӕсгӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у Цхинвал ӕмӕ Дзауы интернаттӕ ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты барӕвдауын. Организацион фарстытӕ бахӕсгонд ӕрцыдысты президенты администраци ӕмӕ ахуырады министрадӕн. Ацы сывӕллӕттӕм хъуамӕ здӕхт цӕуа фылдӕр хъусдард, уымӕ гӕсгӕ уыдон Митын Дадамӕ сӕ бӕллицты тыххӕй цы фыстӕджытӕ ныффыстой, уыдон ӕххӕст ӕрцӕудзысты, загътой нын президенты администрацийы. Мы тщательно готовились к этой акции, поэтому она заняла определенное время. Считаю, что помощь и поддержка и забота об этих детях не должны быть разовыми, это должна быть систематическая поддержка. И конечная цель нашей политики должна быть максимальная адаптация этих детей в социуме, чтобы они не чувствовали своей обделенности или какой-то уязвленности, а имели все условия и возможности для развития и для продвижения в жизни. Акци «Моя рождественская мечта» фӕлгӕтты нӕ бӕстӕйы президент, министртӕ, депутаттӕ ӕмӕ меценаттӕ сӕххӕст кӕндзысты фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕры бӕллицтӕ. Были обычные просьбы, начиная с игрушек и заканчивая какими-то гаджетами, спортивной формой и так далее. Все мечты детей будут обязательно исполнены, потому что Новый год и Рождество – это время волшебства, добра и исполнения желаний. Сӕ ногазон бӕллицты тыххӕй Митын Дадамӕ ныффыстой нӕ горӕты скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Это в основном дети из малоимущих семей. Не обязательно сироты, есть у нас такая категория детей, которые семьи которых оказались в трудной жизненной ситуации. И вот такие дети принимают участие в этой акции. Рождество, наверное, более волшебный праздник, чем Новый год. У детишек исполнится их желание. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ ӕрмӕст лӕвӕрттӕй нӕ барухс кӕндзысты, фӕлӕ ма сын фенын кӕндзысты цымыдисон равдыст ногазон персонажты хайадистӕй. Ногазон изӕр йемыдзаг уыдзӕн алыхуызон сюрпризтӕ ӕмӕ музыкалон номыртӕй. Написали письма Деду Морозу, хотят, чтобы их маленькая мечта осуществилась. И вот 7 января они придут к нам в гости. Акци «Моя рождественская мечта» суыдзӕн ӕрвылазон ӕмӕ йӕ фӕлгӕтты ӕххӕст цӕудзысты нӕ республикӕйы скъола-интернатты ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты ногазон бӕллицтӕ. Мадзал сорганизаци кӕныны нысанӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ дих ӕрцыдысты президентон фондӕй. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Гӕззаты Елена, Гобозты Агуындӕ, Цхуырбаты Вера, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ногазон арфӕтӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Радон хатт нӕ республикӕйы организацигонд ӕрцыд зонадон практикон конкурс, цыран хайад райстой ахуыргӕнджытӕ. Йӕ сӕйраг нысан у сфӕлдыстад, культурӕ ӕмӕ спорты фадгуыты Ирыстоны зындгонд адӕмы тыххӕй ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Конкурсы хайадисджыты архайдӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ног азы хӕдразмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд дыккӕгӕм республикон ӕхсӕндисциплинарон зонадон-практикон конкурс. Уый уагъд фӕцӕуы ахуыргӕнджытӕн. Йӕ аразджытӕ сты Ахуырады министрад, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ зонад-иртасӕн институт. Мадзалы организатор та у сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыдысты цыппӕрӕм республикон зонад-иртасӕн куыстытӕ. Сӕ хӕс уыд сфӕлдыстад, культурӕ ӕмӕ спорты фадгуыты Ирыстоны зындгонд адӕмы тыххӕй ӕрмӕг ӕртымбыл кӕнын. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта ахуырады министры хӕдивӕг Галуанты Алыксандр. Премиятӕ иууылдӕр Нобелы премиятӕ сраиват ӕнусты хуызӕн. Уый фӕстӕ конкурсы хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Номинацитӕ уыдысты цалдӕр, ӕмӕ дзы алкӕцӕй дӕр, куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр сӕхи равдыстой хорз. Дзӕгъиаты Милана ахуыр кӕны кадетты скъолайы фарастӕм къласы. Йӕ зонадон куысты темӕ уыд Къоста нывгӕнӕг. Уый афтӕ алыварсонӕй бацыд йӕ куыстмӕ, уыйас ӕрмӕг ӕртымбыл кодта, ӕмӕ йӕ куыст стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта алкӕуыл дӕр. Милана хорзӕхджын ӕрцыд фыццаг къӕпхӕны дипломӕй. У меня была исследовательская работа «Коста художник». Эту работу мы выбрали с моим преподавателем Джоевой Эльвириной Симоновна. Выбрали ее вместе. Очень хочу сказать большое спасибо своей учительнице за все, что она для нас сделала. У меня диплом первой степени. Благодарна, что у нас есть такие возможности проявлять свои знания. Библиотекӕтӕм ссыдыстӕм, бирӕ информаци ӕмбырд кодтам, алы нишы, чингуытӕ истам. Хочу сказать большое спасибо библиотекарям, которые нам давали книги. Спасибо вам. Миланӕн йӕ зонадон къухдариуӕггӕнӕг уыд кадетон скъолайы ахуыргӕнӕг Джиоты Эвелинӕ. Уый райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинӕгты куыстӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ сывӕллӕттӕ фӕфыдӕбон кодтой, бакуыстой, сӕхи алыхуызон батыхсын кодтой. Мӕнӕн абон нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой. Фондз куысты нын уыди, мӕнӕн фондз дӕр призовой бынӕттӕ рамбылдтой. Ӕмӕ мӕ уӕлдай фӕнды зӕгъын мӕ сывӕллӕттӕн сӕ тырнындзинады тыххӕй. Ахӕм куыст сывӕллӕттӕн тынг важный у, сӕ мӕн тыххӕй мӕ хъуамӕ сӕ интерес хъуамӕ ӕвдисой, сӕ тырнындзинад хӕй мидӕг ӕвдыст цӕуы. Джиоты Эвелинӕ йӕхӕдӕг дӕр бакодта стыр куыст ӕмӕ ссис фыццаг къӕпхӕны дипломы лауреат. Мӕхӕдӕг дӕр бакуыстон, мӕ куыст уыдис, ахӕм куыст равзӕрстон, мӕхӕдӕг мыхуыр куы фӕуд кодтон, уӕд мӕ дипломный работа уыдис военное искусство. Мӕн лӕмбынӕгдӕр бакуыстон. Хевӕд, конечно, нырма сывӕллон уыдтӕн, фӕлӕ йӕм ирын лӕмбынӕгдӕр ӕркастӕн мӕ куыстмӕ. Мӕ мын ахӕм хорзӕхджын мӕ скодтой, первый степень диплом райстон. Мӕ абоны боны хуызӕн бонтӕ мӕн афтӕ ахӕм зӕрдӕрухсӕй сӕуносы мероприятиемӕ мӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Конкурсы хайад райстой республикӕйы районтӕ дӕр ӕмӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хъӕлдзӕг ногазон изӕр бацӕттӕ кодтой Цхинвалы районы дӕр. Дменисы культурӕйы хӕдзары ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрмӕст сценӕйӕ нӕ фехъуыстой рӕсугъд арфӕтӕ, фӕлӕ цы дзырдтой кӕрӕдзийӕн дӕр. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс кодтой Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ аргъӕутты хъайтартӕ. Бӕрӕгбон цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта нӕ исӕн къордӕн дӕр. Дменисы хъӕуы культурӕйы хӕдзары.